Nang tuang leina hei gay dat ni tu mak khe twmei thay the, kheng ryanra the, thei ni the, kandih khou lungc bam ni mak khe, lungc bammei tuang value ni mak khe. Nang tuang leina zauh khou ruina lakhs lakhs ni kei the, kheng ni kheng ryanra the, plus gay di gay dat ngam ni tu mak khe twmei ta sure the, 100% sure the. Mi ganv khou kiu nang hei thei nuh dai, doctor ruina nang ta sw rui nuh dai. Condition akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei, nang kaimei maansei, nang tuang friends, nang tuang relatives ganv khat hei now the, kumna kamei gay dat ni thu mak khe twmei ta nai the. Heikumna kamei hei gyan ta dat mak khe, unconscious di the, nang lun thay dat mak khe, nang kaimei lun thay dat mak khe, memory mak khe. Heikum pui ganv khou hei doctor ruina mipu ta swluai nuh dai, or nang kaimei nunc ruina swluailou tho swna sa nuh dai. Hei de, kumna mei tuang lam khou law ruina tabui sa bo twmei ta mi tuang video khou hei thay than thiak puni the. Gay the kummei tei pari kai ri khou, kakhan zauc o, nang hei tingkum lu ku bu the sa khou. Kamei hei university gayliangpui bam khou ku the, heikumna kapammei nunc le twna festival gaymei hei ngai bam the. Mi tuang university khou kiu kum ngai bam khou hei thay makdakna building fourth floor khou ruina kamei hei dat kei the. Mi hei India khou kachang pat kamei tuang pari e, thow khou cho twpui ganv khou Harish Rana 2013 khou pat kan tuang e. Kamei hei Uttar Pradesh mei e, tiki thu Punjab tuang university samei thu Chandigarh tuang university khou ku bam tuang e. Heikumna March 11, 2026 khou hei Supreme Court of India ruina angakmei tuang judgment hei tii kan e mi lam khou hei. Mi tuang judgment hei India khou hei independence phang rap khou ruina ataw phou hei swzat mak ge twna sa e. Mi tuang judgment thu tabui cho twpui ganv khou hei, tabui thiak hei mipu ta swluai nina cho, tabui thiak tei ganv khat ti hei tigay dat ngam makmei tuang leina naipui ganv khou hei swluai nina cho twmei tuang guideline e. Mi tei euthanasia twna kaw e. Tiki thu mi tuang guideline kiu thu nai bam tuang the, tiki thu ataw phou hei implemented sw makna bam tuang e. Tiki thu asei dawluan thu chapchamei implemented sw the. Implemented samei thu taanc pat the, sa tuang e. Law thu nai, taanc thu taanc pat mak, hei tei implemented namei. Implemented samei thu nai bammei tei kathow taanc patmei ta re. Mi tuang Supreme Court tuang judgment khou hei right to die with dignity tuang lam khou e. Heikumna India khou hei euthanasia samei ruina maansei ganv akhatna sina ataw phou hei swluai mak ge twna sa e. Tei kamei ganv 2011, 2018, 2023 khou case azuh nai de. Yes, law thu nai de, passive sw nuh de twmei ta thu, tiki thu khat sina implemented sw mak ge, tiki thu asei dawluan first se implemented sw e. Hei ti sina kamei hei swluai mak ge. Ataw hei kamei thay mak ge na. Asei timhik hei kamei hei kabam khat khou phungc pat re twna sa e. Kumna euthanasia samei tabui cho mi tuang video khou thay puni the. Gay the kummei tei tei ataw hei kazauhlou khou next by next. Kumna Harish Rana tuang lam khou example tina kei khou thay gay khang ruina. Kamei hei mi tuang university khou ruina festival sw bam khou ruina dat kei khou ruina kamei hei 100% quadriplegia tuang leina di the twmei tei diagnosed sw the. Quadri samei kaba kiu thu padeih sap tuang e. Kabaanc kanhei, kataanv kanhei, kapi, kagang, kaguayna kapiu ngam the. Kalung du nuh mak khe twmei tuang leina da. Quadriplegia samei tuang leina hei. Heikumna kamei hei vegetative state khou bam the. Vegetative state samei kiu thu kamei hei gyan ta dat mak khe, latsa tei ni daw dat mak khe, nang ta kalun ni thay dat mak khe, meic lun ni thay dat ngam mak khe, unconscious khou sa pata the, coma khou sa pata the, mi tei vegetative state twna kaw e. Heikumna tingkum lu kathumh bu hei Harish Rana sameipu hei latsa dat mak khe, kalung dat mak khe, heikumna kapui kapu ta ni kalun thay dat mak khe. Kakhan zauc tingkum lu kathumh bu. Kamei hei dat keimei 2013 khou na si. Mipu ta zarang zarang pui zaeng khou ruina, swluai ni mak lang lang pui zaeng khou ruina, timan zi lang lang pui zaeng khou ruina, kakai kakhun hei Dwarka sapui bam khou hei kai hei zuan the. Heikumna bu pum hei mipu khang 30,000 hei spend sw the. Pu khang damei tei nose feeding sw khang, medical care khang ruina. Kumna mi kaimei nunc hei kamei le kazauhna tingkum lu dugay hei khwan the. Heipu hei thau dat phung de, gay dat phung de twna tingkum lu hei treatment ta kaina khwan pui re kazauhna bampui zat di the. Tiki thu thau dat ngam mak khe. Kapui kapu hei anthau kai the. Kapui kapu hei mak pui ganv khou hei kata care swloumei mak khe twmei ta thay the. Heikum pui zaeng khou ruina kapui kapu hei court khou tei approach sw the. Court khou approach swmei kaba kiu thu kata zian mak ge twna ni sw ti hamh mak ge. Tiki thu ai khala ru sa kan kumna Kapui kapu ni nthau kei dimei thu asan ring bam puni cho twmei ta thay mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina kanei hei sansina tazai tarey e tui tei kata thow care swlou nina twmei tuang idea ai da. Kumhmei zaeng khou ruina court khou guang the, tabui thiak sw ku cho, mei kiu kiu, euthanasia khou sw ku cho twmei tuang idea hei naina court khou approach sw the. Kalam thu kata zaucrou ngam makpui zaeng khou ruina kamei hei thay ni thay dat mak, ryanra khang the tabui zaeng khou ruina. Kapui kapu hei court khou gangmei tabui khang cho twpui ganv khou hei euthanasia swlou tho hei ti da. Euthanasia samei kiu thu katei hei swluailou tho. Tabui thiak swluai khang cho twmei tuang step nai the. Ai hei ataw swluailou tho twpui ganv khou hei simple swna lai tu tei ninglan puni, aniu next by next kai puni de. Kata swluailou tho twmei ta Delhi High Court ruina nuh mak khe 2014 khou hei. Tabui swna nuh mak tuang cho twpui ganv khou hei kamei hei oxygen lou mak sini karana kathiu ra la ngam de. Heikumhmei zaeng khou ruina euthanasia khang hei khat sina biu mak ge hei ti da. Heikumhmei zaeng khou ruina Supreme Court khou guang dat the. Supreme Court khou thu idea hei katina baihmei de re. Tabui idea cho zauc khou. Kummei tu tei euthanasia samei tabui cho twmei ta zauc rey khou. Heikumna mi hei Indian Constitution Article 21 bang khou ni nai tuang e. Heikumhmei zaeng khou ruina Supreme Court ruina tiilou kummei tuang verdict. Verdict samei kiu thu judgment chum cho lan cho twmei tuang judgment ta verdict twna kaw e. Heikumna nang khuay nai the twna punishment sw khang biu the twmei tuang judgment ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei convicted twna kaw e. Tiki thu nang khuay mak ge da, nang ramh khat sina khuaylou mak ge, nang hei punishment biu khang biu mak ge twna patlou datmei tuang judgment ta thu tabui kaw bo twpui ganv khou hei acquitted twna kaw e. Mi kanei ti hei verdict twna kaw e. Tiki thu civil case khou ataw Harish Rana tuang case khou thu tabui cho twpui ganv khou hei mei kin Supreme Court tuang judgment na mei kiu thu convicted, acquitted tuang pary na mak ge, mei tu order de. Samei kiu thu Supreme Court tuang any judgment, any judgment ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei verdict twna kaw e. Gay the, kummei tu tei euthanasia samei tabui cho twmei lam khou tei guang dat lou khou. Euthanasia samei kaba tabui cho twpui ganv khou hei ai kala ru ni sa tang kan the. First khou ti hei kamei hei gay dat ngam ni thumh mak khe, kamei hei unconscious di the, kamei hei ryanra the, kheng ryanra the, kandih khou rungc ryanra the, lungzih the twpui zaeng khou ruina swluailou tho twna pu kap tu ni rammei ki tei treatment hei tiilou mak tu ni heikumna swluai nuh e twmei tuang nai tuang. Swluai nuh e sa pui ganv khou tina tu king king si mak e aniu Ruanglei khou. Mei tei tabui kaw bo euthanasia twna kaw e. Thowkumhmei kheng ngam mak khe, thowkumhmei ryanra rang khe, thowkumhmei hei gay dat ni thumh mak khe, rammei tei expenditure gi rang khe, ringhmei tuang value ni mak khe twpui ganv khou hei euthanasia sinswna katei hei pu kapluai nuh e na, kata hei swluai nuh e na ni. Hei tei euthanasia twna kaw e na. Kumna euthanasia hei kazat kanei nai, active euthanasia, passive euthanasia. Active euthanasia samei kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei ai kala tu sa kan kumna katuang leina hei gay dat ngam ni thumh mak khe twmei tei 100% di the. Tabui bui bam sina gay dat ngam ni thumh mak khe, mi tei terminal disease twna kaw e. Kamei leina hei tabui nungc sina gay dat ngam ni thumh mak khe, thei khang na khwan bam tuang di the, kheng ryanra the, plus kamei hei unconscious bam nuh e, conscious ramh mak ni bam nuh e, heikumhpui ganv khou hei kata direct thei kapanty tiiluai tuang. Tabui thiak khou cho twpui ganv khou injection rui bam nuh e, samei kiu thu pu kapna swluaimei tuang bam nuh e, direct swluai dim the kati hei. Tiki thu khou hei passive euthanasia samei thu tabui cho twpui ganv khou hei kati hei life support sw bammei tuang treatment tei laganv tuang. Kumpui ganv khou karana thei kan tuang si. Example sa khou, kamei hei ring bammei hei ICU khou lou twpui zaeng khou ruina, namei tei nose feeding sw bam twpui zaeng khou ruina, namei tei medical device rui bam nuh e, any medical help ruina ring bam tuang. Mei ta laganv kan e tu tei kamei thei kan e di the na si. Hei di da. Heikumhmei mansei khang ti hei, heikumhmei tuang treatment support sw bammei guay ta laganv tuang, nose feeding laganv the, oxygen laganv the, heikumna intensive care khou, ICU khou du bam tini laganv the, heikumhpui ganv khou karana thei ni katuang si. Hei ta kata direct tu pu tu kapluai mak tuang ni, hei ta tabui kaw bo passive euthanasia twna kaw e. Kamei hei life support sw bammei ti hei tithaklou tuang si. Mi life support nai bammei sa ni dina kamei ring bammei ni. Example sa khou kata oxygen puan bammei sa ni dina kamei ring bammei hei, ramei tei nose feeding sw bammei sa ni de, ramei tei ICU khou bam bammei sa ni de, ramei tei any medical help sw bammei sa na ring bam tuang si. Hei thei kan e tu tei thei kan e tina. Heikumhmei ta laganv pat tuang si, laganv pui ganv khou hei kamei zang zangna thei kan di the. Hei ta tabui kaw bo passive euthanasia twna kaw e. Active tu tabui direct pu kapluai tuang, ramei tei direct any khat khou ruina swluai tuang si. Mi ta active euthanasia twna kaw e. Tiki thu India khou hei ataw phau hei ganv akhatna ta sini mi tuang euthanasia ruina swluai mak ge twna e, active bam nuh e, passive bam nuh e, ataw phau hei ganv khatna mi na sina sw mak ge. Tiki thu Harish Rana khou tana passive hei judgment tii dimna di e. Kumna 2018 khou hei landmark judgment common cause khou ni nai e. Tabui cho tabui kan khou hei Supreme Court ruina tabui sa bo tabui kan khou hei right to life, Article 21 bang khou naimei hei right to die with dignity re kacham de hei di da. Right to die with dignity samei ki thu kamei hei nchu nzakna, kamei hei zu zuna, kamei hei thei zu zuna peacefully thei tei khang hei right to life Article 21 bang khou re kacham de hei de. Heikumpui zaeng khou ruina 2018 khou hei living will samei tuang idea hei phungc pat the. Living will samei kaba kiu thu tabui cho tabui kan khou hei kamei hei si suai kei mak khou, kamei hei lina hei serious peyna sw kei mak khou hei kamei hei lungding laalou tuang. Lammei tei kamei hei chap chana decision laalou tuang ni, kakaimei nunc tei, kakai gaymei nunc tei tabui thak la cho tabui kan khou hei, ai hei tabui bui bam sini in case ai hei leina nauna coma khou kaina gyan ta dam mak kaina gay tei ngam ni tu mak khe tuang nai e tu tei ata kumna swluailou du de, euthanasia hei swlou du de twmei tuang lat ta silou, hilou tuang, salou tuang mi tei tabui kaw bo tabui kan khou hei living will twna kaw e. Ai hei kummei tuang stage guang e tu tei ata swluailou du de, kaimei ge de, ai khat sina sina sw bam ni tu mak ge de twmei ta nuna tuang ni mi tuang patient le kakai family members le. Living wills tabui swna nai tuang cho tabui kan khou hei thundauh hei kamei hei now kasi kasa kai the. Kamei ruina ata swluailou tho twna sa dai ngam mak bam nuh e, sa pat dai ngam mak bam nuh e, or ai hei memory mana gyan ta dat bam bam nuh e. Ata tu swluailou tu tu ni the tiki thu gyan ta dat makna rammei nei sa pat dai ngam mak bam nuh e. Khoutei hei nang aniu hei confuse bam pung e. Family mei guay hei ata swluai zi bam pung e. Swluailou bu kan khou akum sw ni bam pung e tabui zaeng khou ruina living wills nai tuang e ta. Swluailou tu ni akum sw ni, swluailou ti mak ti ni akum ni sw ni twna katuak bam pung e tabui zaeng khou ruina. Gay the kum tei living wills nai ra khou na 2018 khou hei phungc thau tuang e na mi hei Supreme Court ruina. Tiki thu mi hei gay dat ngam lak namei tuang case khou na di de. Gay dat ngam namei tuang case khou kummei, khe ngam namei tuang case khou thu kiu rap mak ge. Tiki thu mi tuang process thu charin param kung kung e de. Complicated swakmei tuang e, district magistrate khou kage nai e kumna azuh hei process hei saeng tuang. Mi tuang case khou thu katina problem nai. Tiki thu asei dau tuang thu bai tap tammei tuang akhat di the. Mi tuang process hei kung lang e tabui zaeng khou ruina 2023 khou hei Supreme Court ruina mi tuang rule hei tii chalalou the, tira rai tilalou the. Example sa khou nang hei euthanasia ning kaimei nunc euthanasia sw ni e tu tei irai raina easy tuang luan khou chalana sw nuh the. Ta kamei ganv khou thu process hei charin param kungna swna sw ngam mak ge twna sa e. Mi tuang process hei nai bammei tei asei dau lan thu implemented sw the. Tabui tuang process cho 2023 court ruina tiiloumei tuang rule ti hei. Kumna asei dau lan 2026 khou Harish Rana Uttar Pradesh meipu khou hei chap chana hei mi ti hei implemented sw the, samei kiu thu put into practice sw the. Heikumhmei zaeng khou ruina judges azuh hei, justice azuh hei Harish Rana samei puipu daeng thu kamei hei personally visit sw di tei. Kumna mipu tuang lam adih kam ryanra bam cho, adih kam hei condition si bam cho twmei ta zauc khang guang the. Zauc pui ganv khou nuh the, biu the, hei thu chap chana thei nuhmei tuang condition di the. Kamei ni ryanra khang the, kamei hei kina mak ki cho, heikum bam ruina kamei ni ryanra ranv khang di the, nang kai ni katuak ranv khang di the. Mei hei problem dai ranv khang di the, kina thuy mak khe, euthanasia sw kamei gay the twna asei dau lan hei kaniw judges azuh ruina ni decision la tuang e da. Heikumhmei zaeng khou ruina Harish Rana ti hei swluai tho twmei tuang order khou thu nai thena ni March 11 khou hei Supreme Court ruina. Tiki thu kati hei swluai lap kading khatna, okay, gay thu euthanasia sw lap tho kading khatna thu tii mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina kaganv peyna tiilou na guideline azuh hei road map sa hei ta, road map hei naina si. Mi tuang road map hei padeih nai, mi kiu thu tabui cho tabui kan khou number one khou thu withdrawal of cane sa e. Withdrawal of cane samei kaba tabui cho tabui kan khou hei kamei hei ringcnuh khang tii bammei tuang nutrition namei tei dui tizang bammei tube khou ruina, nose feeding khou ruina, oxygen khou ruina, hei titu tizang bammei tuang care sw bammei peyna intensive twna care sw bammei tuang nutrition bam nuh e, treatment bam nuh e, dui tizang bammei nuh e, oxygen tii bammei bam nuh e, hei guay tei laganv khang hei di da. Hei ta laganv khang the. Hei ta passive ni twna sa e samei tei ni. Nang hei swluai ti ram mak ge na tiki thu. Heikumhmei tu tu di zang mak timei thu karana thei tuang dina. Kumna kata direct laganv o sa ti ram mak ge, ai sa bammei hei ataw hei explain sw bam tuang e. Hei ta laganvmei hei, mi ta nai bammei hei, mi ta medical chap chana intensive swna care sw bammei hei basic care ram mak ge hei di da. Hei hei medical treatment de hei di da. Medical treatment ti tu di zang bammei, oxygen ha bammei, nose feeding sw bammei, dui ti zang bammei, kaguayna hei laganv nuh de hei di da. Number one the, number two khou ruina palliative care. Palliative care sw da khang hei Harish Rana tei hei order sw e. Kati hei AIIMS Delhi Palliative Care Department khou tei laguang tho twmei ta order nai the. Palliative care samei thu tabui cho twpui gan khou e, ryanra ryanra bammei tei, sudai sw bammei tei, rammei tei khenglou ra khang mak bammei ti hei gaymei tu khang any medical help rui bam nuh e, any treatment rui bam nuh e, pu rui bam nuh e ni. Hei ta relief sw da khang, rammei tei hei ta comfort swna bam tu khang hei di da. Swluai ni rian hei ryanrana thei mak khang comfort swna, nungaina nchu nzangna thei tu khang tuang thiak da idea ta ni. Kumna Delhi tuang AIIMS heikumhmei tuang palliative care khou tei phungc guang tho twmei tuang order nai the. Number three khou ruina tabui cho twpui gan khou e, 30 day cooling off period hei nai the. 30 day cooling off period samei kabak tu tabui cho twpui gan khou e, kaniw ruina order tiilou kummei tei nchumh cho nchumh mak cho, gay cho gay mak cho twmei tei kakhanhmei tuang ganv chapui tuang e da. Kaniw rana ram mak ge, katuang relative ruina, family members ruina ram mak ge tei, thowkumhmei ruina complain nai tu tei complain sw nuh e twna open swloupui ganv ni twna sa e, mei tuang cooling off period hei. Heikumna court ruina sa e, kamei hei 4500 days hei ryanra guang ti cho, mi hei tabui thiak cho. Mi kabak ki thu kata kumna swluai sina biu the, nu rap the twmei tuang kabah e da. Number four khou tabui cho twpui gan khou e, no pain. No pain samei ki thu kata swluai pui gan khou kati hei care tii bammei ti hei, laganv pat pui gan khou hei, kata any medical help ruina support sw bammei hei, life support tuang pu guay ruina sw bammei guay tei laganv pat pui gan khou hei, kati hei euthanasia sw pui gan khou hei sw mak khang, rammei tei ryanra mak khang hei di da. Mei tuang idea hei doctor khou hei order guang the court ruina. Mei thei ni rian hei ryanra nuh mak ge hei di da. Sw ni sw nuh mak ge, ryanrana kadakna sw nuh mak ge. Zu zuna die peacefully samei tei ni heikumhmei thiak sw nina de. Kumna mei tuang euthanasia lam khou hei kandih kun padeih sw bammei hei tabui thiak sw bam cho twmei ta zauc zauc khou, country baih baihmei khou hei Netherlands, Belgium, Canada, US kaniw khou hei tabui thiak sw bam cho twmei ta zauc khou, mi khou hei India hei tabui twn bam bo, India hei tabui status cho twmei ta zauc khou, India hei conservative bam the. Conservative samei kabak ki thu tabui cho twpui gan khou hei, theidauh tuang thiak, kalai ni makmei tuang thiak sapui ta di da ni. Heikumna Netherlands khou active euthanasia hei nuh e. Active euthanasia samei kabak tabui cho twpui gan khou, akra sa kumna direct kata swluai tuang ni, direct hei pu kap khou ruina bam nuh e, tabui khou ruina bam nuh e. Direct euthanasia swmei ta tabui kap bo twpui gan khou hei active euthanasia. Tiki thu US khou thu tabui cho twpui gan khou hei active euthanasia hei nuh di kabam bam, tiki thu kansak sak thu nuh mak ge, state state khou rui nai. India thu mazai khou bam e hei di da. Kapanty hei swluai nuh de, tiki thu swluaimei tuang swluai thiak hei direct hei swluai nuh mak ge, direct hei pu kap rui nuh mak ge. Tiki thu kati hei akra sa kumna life support tuang medicine, life support tuang any nai bammei guay the laganvna karana kumna peacefully thei nuh e hei di da. Tiki thu India khou hei active euthanasia samei thu kamei hei injection swna, kata hei euthanasia sw e tu tei, swluai e tu tei kata murder twna nai de. Kamei hei murder case khou bam puni e. Murder samei kiu thu meic swluaimei tuang case khou bam puni e. Tiki thu kakhan siang siang pui gan khou hei mei tuang case hei ping tu pingmei tuang akhat ni nai. Kalam thu example sa khou ni, aniu chung nsu nthau rui bam nuh e, aniu ruina zauczih maimei bam nuh e, aniu ruina tabui sa khou thu, as care sw ngam mak khe, katina liu mai kei pui gan khou hei kata euthanasia swlou thu, twpui gan khou hei problem tu peyna pat nuhmei tuang naina euthanasia hei sw dat ta mak ni tabui cho twpui gan khou hei kamei ryanra rang bam nina cho hei ti. Gang makmei ta makuat makuat tingkum lu makuatna kakai hei lungcmut bammei ta ni problem e. Hei di da, kanei khat ni zauc nuh ma, kanei khat ni ta ni zauc nuh ma twmei tuang case ni nai e. Heikumhmei zaeng khou ruina living will hei nai tuang e. Living will samei ai kalat u sa tang kan the. Heikumna Harish Rana samei pu hei tingkum hei lu kathumh bu hei ryanra the, ataw hei kamei hei nkhamhmei tuang journey khou guang bam the. Tiki thu khou hei angak liangmei thu kamei hei thei kan the twmei tuang pau thu mak tuang ci. Ataw pau kamei hei thei kan the tuang pau thu mei. Tiki thu loi kate twna sai March 14 ni asei hei de zu e. Asei hei kamei hei palliative care khou ta loi kate twna sai. Ping e khatlou ta. Heikumna kamei thei tuang thei kan the tuang thu mak e. Tiki thu order hei tii the. twmei tu thu nai the, akhra ta sa kei kamei guay ta ni. Kumna ataw hei salou nimei kanei, mi tuang palliative, mi tuang euthanasia tuang, mi tuang passive euthanasia hei India khou hei nuh dai hei the, hei khou bill dai nang khang hei the ta. Nang hei living will samei kiu thu, ai hei ryanra kai tei, ai hei tabui bam sina unconscious tuang stage khou, vegetative stage khou samei thu, mansei nunc lun thay dak makmei tuang stage khou now kai tang e tu tei, or unconscious tuang stage khou now kai tang e tei, mei na bill mak ge, plus gay dat ngam ni tu mak khe twmei tuang stage khou hei nang hei now kai tang e tei tei, nang hei tabui bui sw bam sini, tabui nuhna sina gay dat ni tu mak khe twmei tuang stage kai e tu tei, ata kumlou tu de, ata hei euthanasia swlou tu de twna sa ta nuh phung di cho, hei tei active hei, active samei tu ai thay ding e, direct injection swmei tei ni. Hei di ta. Mei tuang tabui ning bo. Tiki thu India khou thu active hei nuh mak ge na. Active sw e tu tei nang murder di the, mei swluaimei the. Hei di ta. Kumna passive khou bill dai. Active swlouna kumna kamei rui na nuh ta nuh makna cho, hei di ta taw e question hei. Kumna nang hei tabui ning bo, comment khou ta kumna idea tiilou nuh e. Christianmei nunc sana bammei khat na e Bible khou tabui cho tabui gan khou e. Nang hei suicide sw e tu tei tingkauh tat mak ge. Takumhmei ni, interesting swmei tuang akhat na e na ni. Heikumna, kati hei active euthanasia swna kata sw rui tu nang hei meicdawmei ta makna, hei di, kumna hei meicdawmei ta puni. Hei di ta, meicdawmei tu, Christian khou thu paap dai hakmei the twna ni la e na ni. Katuang care sw bammei tuang azuh hei, mi lapat ta ni passive bam khou tu, active bam khou tu kamei hei meicdawmei ta purangna cho, murder ta purangna cho, hei di ta, Christianmei tuang question ni. Heikumna khat tu ruina, ata swluailou tho, living will ti the, 2018 khou plus pass swloumei the na. Ata swluailou tho twna samei hei suicide ra makna cho, hei di ta. Heikumna tu tei suicide sw e di tei Christianmei khou thu tingkauh tat ni thu mak khe twmei ta ni nai. Heikumna nang tuang idea hei tabui cho twmei tei comment khou ni tiilou zauc o. Thank you meic guayna ta, next video hei gay gaymei nai bam e.